Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Ruáingga fonnattú areggúa sobok loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Sobok ibár máze hárbai ar thélar estemaloré dhaháibou. Sobokku ekkáre lambá óibou, lambá óile onorá hoctho goríyoré duibar gorí saiyóre yad goríba diri. Tóile cúru gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. 12 nombor sobok. Sá ofór théla só, bá ofór ka bok, sobok. Hárbai ar thélar estemal. Hárbai. Há afór théla ra hár, bá afór hárbai ya bái, hárbai. Ar, á afór ra ar. Thélar, thá efór théla thé, lá afór ra lar, thélar. Estemal. Á efór sa es, tá efór te este, má afór la mal, estemal. Hárbai ar thélar estemal. Tóile buzá giló dé sobok ibár máze hárbai ar théla diníyanor kaida añára yar age foijjí. E diníyanor estemaloré, yusoré keéngorí goríbou, estemal keéngorí goríbou, yíanoré cíkar diya. Sai. Hárbai ó zagat diya za, zeçé matot mazíla mikká gorí gutá fore. Hás gorí Urdu zanoiya ókkole hárbair estemal bicí zane. Urdu zuban ar Hindi Farsi zubanot há dui kisím asé. Ek nombor diya, ente óilde ek kisím óilde, ek kisím dahát diya. Lotkainna há, zibá furussaf há mate. Mesal, kaha bohot hai. Ere tinnúa mesal di. Tinnúa máze ziín diba, fottí máze há asé. Tóile há híba nizor mohórosóre furussat bábe adai goijjé, nizor mani furussat há híba mate. Kaha bohot, bohot máze há híbarttú furussat awas nille no. Dui nombor, ar uggúa asé dé, ar uggúa asé dé, dui cocmi há. Añí asté asté forir, onorá dóri faribán. Só, dui nombor ottú abar só. Ar uggúa asé dé dui cocmi há. Etiya dui cocmi há guáng mari diya. Zibáre Urdu geramar ólaye háye mokhlut hoó, ze há uwá furussaf há no mate, bólke ziror gujjattú ekkéna hócháinna gorí mate. Mesal, leká, deká, raká. Endilla hodún háye mokhlut ola lofzó Ruáingga zubanot miyái giyé goi. Ar kessú kessú cokólo lori giyói. Ar foribáccot niyomottúnaró abasot gutá há. E zagat hárbai diya za. Mesal, leká, leikké, deká, deikké, raká, raikké. Hárbai honó Ruáingga zubanot, hárbai honó Ruáingga hórof loi hás no nái. Fottí hórofot aái fare, ze abasot gutá hálka. Éçe hárbai aiyé. Mesal, misá, murá, bát, kúl, dúil, ful, théla, ó zagat aiyé, zeçé abasot niyomor uggúa gutá asé. Mesal, hál, zór, asé, nái, hók. Thana, zeçé abasot olfo gorí ziron táke, éçe thana diya za. Mesal, hoóñl, foóñl, baade, uore, zoó, hoó. Tóile añára arekbar hézo fori aiyí. Hár bái, o zagat diya za. Hár bái, há afór théla ra hár. Ba afór hár bái ya bái, hár bái. O zagat, a ofor o, zagat, za afór za, ga afór ta gat. Zagat, hár bái, o zagat, diya za. Da ifor di, ya afór ya, diya, za afór za, diya za. Zeçé, za efor ze, ça efor théla çé, zeçé. Matot, ma afor ma, ta ofor ta tot, matot. Mazila mikká, ma afor ma, za ifor théla zi, mazi, la afor la, mazila. Ma ifor ka mik, ka afór hár bái ka, mikká. Mazila mikká, gorí, ga ofor go, ra ifor théla ri, gorí. Mazila mikká gorí. Gutá fore, ga ufor gu, ta afór théla ta. Gutá, fa ofor fo, ra efor re, fore. Gutá fore. Hás gorí, há afór théla thana sa hás, ga ofor go, ra ifor théla ri, gorí. Hás gorí. Urdu, a ufor ra ur, da ufor du, urdu. Zanoiya, za afor za, na ofor ya noi, ya afor ya, zanoiya. Ókkole, a ofor théla ka ók, ka ofor ko, okko, la efor le, okkole. Hár bái, há afór théla ra hár, ba afór hár bái kinaya ra báir, hár báir. Estemal, a efor sa es, ta efor te, este, ma afór la mal, estemal. Beci zane, ba efor be, ca ifor théla ci, beci. Za afor za, na efor ne, zane. Beci zane. Urdu zuban. A ufor ra ur, da ufor du, urdu. Za ufor zu, ba afor na ban, Urdu zuban. A afor ra ar, Hindi. Há ifor théla na hin, da ifor di, Hindi. Farsi, fa afor théla ra far, sa ifor si, Farsi. Zubanot, za ufor zu, ba afor ba, zuba, na ofor ta not, zubanot. Há dui kisim, da ufor ya dui, ka ifor ki, sa ifor théla ma sim, dui kisim asé. A afor a, sa efor théla se, asé. 1 nombor. Lotkainna há, la ofor ta lot, ka afor kinaya na kain, na afor na, lotkainna há, há afor théla há. Ziba, za ifor zi, ba afor théla ba, ziba. Furussap, fa ufor fu, ra ufor sa rus, sa afor pa sap, furussap. Há, há afor théla há. Mate, ma afor ma, ta efor te, mate. Mesal, ma efor me, sa afor théla la sal, mesal. Kaha bohot hai. 2 nombor. Ar uggúa asé de, a afor ra ar, a ufor ga uk, ga kinnawa hár bai gua, uggúa asé de, a afor a, sa efor théla se, asé, da efor de, asé de. Dui cocmi há, da ufor ya dui, ca ofor ca coc, ma ifor théla mi, cocmi, há afor théla há, cocmi há, dui cocmi há. Zibáre, za ifor zi, ba afor théla ba, ziba, ra efor re, zibáre. Urdu geramar, a ufor ra ur, da ufor du, Urdu, ga efor ge, ra afor théla ra, gera, ma afor ra mar, geramar. Olaye, a ofor théla o, la afor la, ola, ya efor ye, olaye. Háye, há afor théla há, ya efor ye, háye. Moklut, ho, ma ofor há mok, la ufor ta lut, moklut, ho, há ofor a sakin ho. Zeháwa, za efor ze, há afor théla há, zehá, wa afor wa, zeháwa. Furussap, fa ufor fu, ra ufor sa rus, furus, sa afor pa sap, furussap, há afor théla há, furussap há. Nomate, na ofor no, ma afor ma, ta efor te, mate, furussap há nomate. Bolke, ba ofor théla la bol, ka efor ke, bolke. Ziror, za ifor zi, ra ofor théla ra ror, ziror. Gujjattú, ga ufor kinaya ja guj, ja afor ja, gujja, ja afor ta jat, gujjat, ta ufor théla tú, gujjattú. Ekkéna, a efor ka ek, ka efor ke, ekke, na afor na, ekkéna. Hóc, hocáinna, ha ofor théla ca hóc, hocáinna, ha ofor hó, ca afor théla kinaya na cáin, na afor na, hocáinna. Hóc, hocáinna, gorí, ga ofor go, ra ifor théla rí, gorí, mate, ma afor ma, ta efor te, mate. Mesal, ma efor me, sa afor théla la sal, mesal, leká, deká, raká. Endilla, a efor na en, da ifor la dil, endil, la afor la, endilla. Ibá dha, dha, endilla. Endilla likké dé, eçé da don accíl, dha diyé dé yián kauri bul, leká bul óiye. Endilla óiye. Tóile ibá fora foredde endilla. Hodún, ha ofor ho, da ufor théla na dún, hodún. Háye, ha afor théla há, ya efor ye, háye. Moklut, ma ofor ha mok, la ufor ta lut, moklut. Ola, a ofor thana ó, la afor la, ola. Lofzó, la ofor fa lof, za ofor théla zó, lofzó. Ruháingga, ra ufor ru, há afor théla nga háng, ruháng, ga kinaya afor giya, ruhánggiya. Zubanot, za ufor zu, ba afor ba, zuba, na ofor ta not, zubanot. Miyai, ma ifor mi, ngaiya afor théla ngaiya yai, miyai. Giyé goi, ga ifor gi, ya efor ye, giyé. Ga ofor hárbai ya goi, giyé goi. Ar kessú kessú, kessú kessú. A afor ra ar, ka efor sa kes, sa ufor théla su, kessú. Ibá híndilla, ka efor sa kes, sa ufor théla su, kessú. Ar kessú kessú. Cokólo, ca ofor co, ka ofor hárbai ko, cokó, la ofor lo, cokólo. Lori giyói. La ofor lo, ra ifor ri, lori. Ga ifor gi, ya ofor théla ya yói, lori giyói. Ar, a afor ra ar. Fori báccot, fa ofor fo, ra ifor théla ri, fori. Ba afor théla ca bác, ca ofor nakonná thana ta cót. Fori báccot, cót no cót, héngori kari nakol loi zaibou né. Niyomottún aró, na ifor ni, ya ofor yo, niyo, ma ofor ta mot, ta ufor théla tú, na afor na, niyomottúna, ra ofor ro, niyomottún aró. Abasot, a afor a, ba afor ba, sa ofor ta sot, abasot. Guta, ga ufor gu, ta afor théla ta, guta. Há, há afor théla há, guta há. E zagat, a efor théla e, za afor za, ga afor ta gat, e zagat. Hárbai, há afor théla ra hár, ba afor hárbai ya bái, hárbai. Diya za, da ifor di, ya afor ya, diya, za afor za, diya za. Mesal, ma efor me, sa afor théla la sal, mesal. Leká, la efor le, ka afor hárbai ka, leká. Leikké, la efor kinaya ka leik, ka efor ke, leikké. Deikké, da efor de, deká, da efor de, ka afor hárbai ka, deká. Deikké, da efor kinaya ka deik, ka efor hárbai ke, deikké. Raká, ra afor ra, ka afor hárbai ka, raká. Raikké, ra afor kinaya ka raik, ka efor ke, raikké. Yar baade hárbai honó Ruháingga, hárbai, há afor théla ra hár, ba afor hárbai ya bái, hárbai honó, há afor, horíke, há ofor ho, na ofor théla no, honó. Ruháingga, ra ufor ru, há afor théla nga háng, ruháng, ga kinaya afor giya, Ruháingga. Hórof, há ofor théla ho, ra ofor fa rof, hórof. Loi, la ofor ya loi. Hás, há afor théla thana sa hás. Nai, na afor théla ya nai. Fottí hórofot, fa obor ta fot, ta ibor ti, fottí. Hórofot, ha obor théla hó, ra obor ro, hóro, fa obor ta fot, hórofot, aái fare, a abor a sakin ya aái, fa abor fa, ra ebor re, aái fare. Ze abasot, za ebor ze, a abor a, ba abor ba, aba, sa obor ta sot, abasot. Gutá, ga obor gu, ta abor théla ta, gutá. Hálka, ha abor théla la hál, ka abor ka, hálka. Éçe, a ebor théla é, ra ebor re, éçe. Hárbai, ha abor théla ra hár, ba abor hárbai ya bái, hárbai. Aiyé, a abor ya ái, ya ebor hárbai théla ye, ya ebor théla ye, aiyé. Mesal, ma ebor me, sa abor théla la sal, mesal. Misá, ma ibor mi, sa abor hárbai sá, misá. Mura, ma ubor mu, ra abor hárbai rá, mura. Bát, ba abor hárbai ta, bát. Kúl, ka ubor hárbai la, kúl. Dhúil, da ubor kinaya hárbai la, dhúil. Fúl, fa ubor hárbai la, fúl. Baade théla, ó zagat aiyé. Ta ebor théla thé, la abor la, théla. Ó zagat, a obor o, za abor za, oza, ga abor ta gat, ozagat. Aiyé, a abor ya ái, ya ebor théla ye, aiyé. Zeçé, za ebor ze, ra ebor théla ré, zeçé. Abasot, a abor a, ba abor ba, aba, sa obor ta sot, abasot. Niyomor, na ibor ni, ya obor yo, niyo, ma obor ra mor, niyomor. Uggúa. Oggúa, a obor ga og, ga kinnawa hárbai, ga kinnawa abor hárbai gúa, oggúa. Baá zagar mazé oggúa ibáre uggúa likké, a ubor u yó diyé né, a ubor ga ugó diyé. E zagar mazé obor ainné, oggúa. Gutá, ga ubor gu, ta abor théla ta, gutá. Asé, a abor a, sa ebor théla sé, asé. Mesal, ma ebor me, sa abor théla la sal, mesal. Hál, ha abor théla la hál. Zor, za obor théla ra zor. Asé, a abor a, sa ebor théla sé, asé. Nái, na abor théla ya nái. Hók, ha obor théla ka hók. Thana, zeçé, abasot, olfo gorí. Tha abor tha, na abor na, thana. Zeçé, za ebor ze, ra ebor théla ré, zeçé. Abasot, a abor a, ba abor ba, sa obor ta sot, abasot. Olfo gorí, a obor la ol, fa obor fo, olfo, ga obor go, ra ibor ri, olfo gorí. Ziron, za ibor zi, ra obor na ron, ziron. Táke, ta abor théla tá, ka ebor ke, táke. Éçe, a ebor théla é, ra ebor re, éçe. Thana, diya za. Ta abor tha, na abor na, thana. Da ibor di, ya abor ya, diya. Za abor za, diya za. Thana diya za. Mesal, ma ibor mi, sa abor théla la, ma ebor me, sa abor théla la sal, mesal. Hoóñl, ha obor na honna la thana hoóñl. Foól, fa obor thana la foól. Baade, ba abor thana ba, da ebor de, baade. Wore, wa obor thana wo, ra ebor re, wore. Zo, za obor thana wa zo. Hó, ha obor thana wa hó. Tóile aijja sóuk óde dur, lamba óile ekká gorí duibar gorí saiba. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.